Horas madi hita salutna serta di gudang madi damang do daino aka na tua niba langsung ka dongan niba sudut na posok by pe video on song na patol hason mana ngoti taringot wadat sihabata kotai alaya dorong so pinatol has dope taringot tu para datan pinangido tu damang do dainang do kadongan sanang lupa kita ngapain aka komentar asapui gabe sada koreksi di hami sudut no poso taringot no pinatol has jalan di pain haturangan di bekas video on alani pengduan baik kamu ma amang inang do tamu kadongan komentar muna like do tekad kamu tanda lonceng dan subscribe asabui hita usek tuari na banginut marsya jarak-jarak teringot tua dan siapa atau ketek jadi di damang dao dainang dong do hatan ipu dan datu dua nama do jong pe ada di dan jadi tabang pihak pe ada di sitok kadoi asa unang manyan di namang ulaun adat siapa takuni hita unang gabi kumudang nani pakpakon sian nani lepak unang magabi kumudang uram-uram na sian ipolana nomor lapatan mei taulahun adati ikon hot manyan di ruhutna hot ma ruhuti di hutulan na di adat siapa takotai unang taulahun adati holan berbuat ribur-ribur lah alana adati taulahun ngalaho mangido aka hata tangiang hata pasu-pasu marhite aka dalian natulu dohot aka sihal-sihal ido asa sai diulahun hita halak batak na maradat asdana marulaun adat siapa takun jadi ya manginang di partikianon pina tolhas menuju taringot tingkatan do rumang niaka perjabaran na masa di adat siapa takun dok hataninda tua-tua met dujung sihapur saya di jujung do baringina met dujung sihapur saya di jujung do uluna tumbuh HP fokus ni halak batak saya di jujung do baringina baring ini astuanna adong do harga diri saya dipasangat do dirina jadi di ulau peadati asa sangat doi mana jala dia kena mangidu hata yang hata pasu-pasu do dang holen asa marpungu-pungu songoni aka jolmei di gokoto ju tulang na ido di hata padoani jadi emang inang tikianot terkhusus majo pinatol khas di mataringo tu tingkatan ni dohot rumang ni perceparan di adat siapa takun rumang ni ke perjabaran na masa di adat siapa takun tu duma tingkatan na di guari perjulu mei marjabar mangihut dapat guahun marjabar naniadukan patuduhun marjabar mangihut naniadukan jadi perjulu majo pinatolhas puasa di guari marjabar na marjabar mangihut astuanda di si di patupa perjabaran ni mangihutun hasomalan nipona hasuhuton mangihutun hasomalan
na masa di luat ni na marulaon palangido bolo marjabar mangihut di kuari di patu padoi gabe songon tudu di sipanganon artina dung disiat pinahani di gorgah keperceparan diatur mai usik songon atur na mangulu warna di mai songon tima bentuk di pinahani songon lima susun ni aka perceparani jala di mai gabi pagurin sipanganon tudu di sipangan ido nani gorana marjabar mangihut bolo marjabar mangihut tarsumalaun masa diulang ka namepet tarsongon diulang di jabu ima songon ulaun terdiri manang mengalau kuarsian bagas niurei manang najolo di guari martutuaik bunyi songon ulaun aka tongkoraja polo lang marulan cuk sada bona sunton sai jolo di patu pada ulaun tongkoraja halai polo di ulaun tongkoraja adong doi aka duat na patu pa perceparan adong dodam lana dang gabi keharusan idosa udok takin memek jung si hapor sai jujung dulu na tumpu hape pegus di sada pun hasuton yang sada jol masai di jujung do baringin na jadi asa sangat ulau nai ya dong do na patu pahon aka perceparan lai bolo sotung peadong si benon na manang gabe di pamasa di dua tidang pola di batu pasong perceparan bolo do bola persipangan songoni jalan rapingan warna manang adong do bola lapek do tes di batu pa i tergantung dia kan dua deh lima tarsong di ulang tongkoraja jadi bolo songon di ulang mopo lima na pabongoton turu marumana na sopilukan di tangan na bona hasuton tu aka na teras na nang marudulu ikut di batu pado percepat sasitong ima marcebar mangihut ikut di batu pado tudu di sipanganon lau pasang apok hula lana ulah mopo si nunga dibuan hula ulus saput manang do ulus saput tu nomor jungulu puluh nasar madua di batu pamai ulus tujung tu nasar madua di batu pamai ulus sape dua tu nama kabalibon puluh tu nomor jungulu di bari mai saput jadi kun adong do patu ponna percaparan lai bolo na masa di dungaingon di simok polos di si dok saya mau polos di duti ulau ria raja lah sekaligus do di padomu ulau ni manang di guari pe mokpo olan ada naido di batu akka horong ni do masahutan do ula-ulana tu dalian na tulu do akka sial lah alai olo do gawe marsubu nai di ulahon alai ada nai ikon di parpok ni mata nyari do di ulahon jadi ya dong do musik bolo tersengun ulau si dua puna hasuguton lima naro hula pasahat ulus toti manang pasahat ulus mula gabit dibuat dari ulus mangiring jala doho tekke nang songnya kasih tangan unda tabu laho mangupa puruna lau pasahat ulus toti manang ulus mula gabina asa rahmartan yang nasida di bagas ni pamurona jadi buloro ulah mabuah pasatu tutik tentu penon nado perceparan iba tudu si penghanon nalau pasang apon ulah-ulana song balas ni dekena do ulusi tersong lima bolo aka di ulaun pasahat ulus tutik
nang songoni pamoruan bolo lau mangibati hutani hula-hulana ima ulaun paibat to pahoppo alai bolo di masa ngaing los sekaligus namai di bahan di sidi paibat to los di sido di pangido asa dipukus tulang na iyan konta sumalaun masa paibat to pahoppo holat lu anak manang buru buah baju do di patupa bona hasuton tu hula-hulana tungi akka songon ulaun na asing do pe musik bolo akka songon perjaparan marjapat manihu bolo dung di pasahat bolo sisa dah hasuton ang naholan di paduk pun alai bolo si dua hasuton adong doi gebe di pahon. Jadi tergantung kesepakatan do na masa di luar ti amani ai kudang ai laut do anggo tu sih. Jadi do asawalo di do asing dulu asing siapur asing luat asing do nang akatek di sini namang lahon na. Jadi bolo sisada bona sukuton sarana ala hibul lope di si sudi pagorin panganan mang perjaparani ditektimat bagiun perjaparani sai jolo disiat tata do ipe asa disiat ral jolo di bepon hasu do songo konsep na ipe asa di jalok kapan uturion sian dalian natuluna do takasial sial la bolunung satu lup sude songo dia hapi akan di perjaparani akka gorga dia mahasata tu orang ni ula do akan dengan sahuta ipe asa pui di bagion ido asa dison tuntakas odol ido na di barana marcapar mangiu ai nunga di hasomar di ada siapa takuni tasong ni ma konsep ni perjaparan bolo marcapar mangiu jadi bolo di guaring musik nepa dua hon ima marcapar nani aduan parjap astuanna di hadapan doani narak mengadupi do sudi dalian natulu dohot akasi hal di pona hasuton langsung ni pona hasuton di rumang ni aka perjapar ala ni bolo japar nan ya dupan dang di ni gabi songon tudu ni sipangan tas songon di ulaun sari madua saur madua dohot akka ulaun orja na patakosang saring langsungnya ka pesta tubuh serana langsungnya ka tarsongo di ulaun sulang-sulang habujungan di sulang-sulang hariapan ima napasahat akka ulus madua bolonung saur madua gabil sada nada dua kolodo gabi patupa pasahat sulang-sulang natabu manang dikuari galang mangudu ditiking uluna nga di baik galang na idona pasahat sulang-sulang natabu jadi perjabaran ini ada orang so di gorga dopi perjabaran ini ido asa adong di patupa ulau ria raja manang ulau tunggu raja ditiki di tunggu raja manang di ria raja do rumang ni aka perjabaran di gorga ido astuan ni hata padohani jadi ditiki mabagiun perjapari dang pola be jolo disiat hata asa disiat raut alana nunga be dirang-rangi ditiki tunggu raja dohot ria raja taringot rumangnya ke perjaparan namasa di laun sarimadua saur madua do akau dan horjana asing jadi jolo ipatu pado jolo ditik ada orang so di gorga joli patupa tunggu raja manang ria raja manang pangarapotanna jadi jolo di lahut do tarsong dia aka konsep di perjaparan nalahu marsubut sipatu paunya ka parkubas jadi ada orang so disiat raut joli siat tatar titik tilau manggorka ada orang so di sampul lope
pinahani manang pajuti ni ulau ni jolo dibayad do dipangido do hata panuturion do akasong konsep perceparan do ngipe asa disampul pinahani manang pajuti ni ulau ni ala yang gotik berbagi nga songon datik disepakati di ulau ria raja nama parturding na bainon na jadi oleh pasahatan nama ima napaduahon jadi napatuluhon terkhusus mai oleh di ulau nucu do na masa di guari marca parmagihut nania doban oleh di ulau nucu do masa romang ni japar mangiut nania doban wasai di dok japar mangiut nania doban artuanna di hadapan Tuhan ini dibayad do perceparan song tudu-tudu sepangan meja permangihut dibayad do di batu padui perceparan ini songon hasomalan ni na masa di duati hasomalan na masa di napatu pahon hasomalan na masa di suhu perburu dan ya pengena tersong konsekuensinya ke perceparan ido asa iguari jam marca permangihut jala atau orang so di sabol lope perceparan di ulau nucu awan ido sah tiga bedi kain laut tonggo raja jadi jolo di tonggo do akar raja jala di pangido do aka songon panuturion songon dia mah konsep ni perceparan nalau sipatu paun ni pihak paranak jala songo dia mah konsep ni perceparan napi nagido di parpuru jadi alanido bolo di ulau nucuk ado sumarujuk jolo di patu pado ulau tonggo raja ipe asa di gorga ipe asa di sapol pajuhudina di gorga mai jadi ido asa di badu tudu-tudu sipanganon alai rak mangadu pido suhut paranak nang dalihan natulu dohot akasial-sial lah dohot suhut parpuru nang dalihan natulu na nang akasial-sial rak mangadu pido di perceparan jadi bolo masa ngaingon ido nagabe tudu-tudu sipangan song sopan ni paranak tu parpuru los ido musek patu ponna nalau gabi ulu deke mulak molo buhin sinamot na sinamot rabu pinungu manang sinamot sitompol imana iguaran na rabu pinudun alai bolo marpuhi sinamot nagu marsitari para do di patupa songot di ulau nucuk perceparani maribar ro romangna sian na masa bolo buin sinamot rabu pinungu manang sinamot sitopol bolo di sinamot nagu marsitari paran manang na diguari sinamot na maralwalo na martubu asing suyak pang naopat asing tubo na hasugutol jadi bolo sada isarana lupu nagabi pajuti ni ulau ni jala tudu-tudu sipanganon ni pasaton ni paranak parburu dang ulu deke mula pedi guare pasahaton nama pasahaton ni parburu masong deke na sian perceparan namar miak-miak bulun orpo di batupa pihak paranak songon sopan hubna nalawa gabi tudu-tudu sipanganon tu parburu pasaton ni parburu ma sian japar sian lubu songon sikan deken songon ido bolo namasa namartu sinamot nagu marsitari paran dang sian siada pinahan pudi do penjuhudi si patu komisi paranak nalau penjuh terkus dokon di paranak di perburu sudah naik pasanan
alai painon di parpurma muse songo tekena imasian sada pinaon lekap songo ti perceparan na pengido ni paranak ido asa gabe di hari terkhusus oleh diulang wujud do masa di hari mercepar mangihut nania dopan. Jadi bolo taulako majo musik bolo songon konsep na masa mercepar mangihut sian na miak sarana bolo sada ulaun bolo sian na miak ala ulaun na mek do ngadi haso malong ala Batak tapola say gabi sian si gagat duhut bolo si gagat duhut aka ulaun nong maratarana bidang di ulaun nong maralaman. Jadi tersongo gorgani perjaparan do guar di perjaparan bolo japar mangihut somalla ima mangihutun hasomalan di dua timan hasomalan nga secara perjaparan marsiat tu satu tak ido saya di guari marjapar mangihut molo songon ulon na mek do holen bulo saja bu tersongon ulon na mangamoti manang patu monana mamona monai bolo panen manang di tuhur sada barang di bensong hesek manang bolo baru sorong sada danak holen akaina maresek tang harap pola di bain ke perjaparan. Jadi somalaun di bain juhunyon holen lo pemangat do tersongon cingit mati gua hari polo cingit setuan di si pinal lubu nambah tidak debe marsiajar lomangan lei nunga buyon disampul tersongon belum mengamoti mamona monai bolo baru panen oleh saja belum di baini oleh lupa suku nama dukal yang na tergorkan. Jadi bolo tuh songon jabar lomok nah masa di perjapar lomok 20 kilogram tuturu mana 10 kilogram satu hampir 20 kilogram lebih kurang ido na di guaran lomok rumang di perjaparan na somalat tersonoma patu pangni namang gorga manang patu pangni na berlaun suronna pamuronna manang podasutun nama kubasi osang ulu parhampirang di guari mena marsanggulan ulu parsiamun di guari mana mernyingi aliang soi pasuhu dot akabagian dalam jadi olah pitu buhu do romang ni perjaparan polo di lomok alai bolo songon ulawon bolo nunga pinahanna 20 kilogram tu gijang mana songon di ulaw tunggu raja ria raja dot aka ulawon pertutuai mga ngalak kuar terdiri bolo on sumalla dibain perjaparan na sian na pitui tabama musik tabama alana ulawnon ngatars upalga sian ulam na mebet atar upalga pang sautik tersongon bolo songon ulawon mamuholi manang manarunulu ulus todi hula nakka ulam lo saripe dope tupe si dua pun hasuguton jadi kita bersian na pitui bolo pinahanna 20 kilo tu kicang manang naung 100 kilogram pe timbangan di pinahan lubuna serana marmiaki penun namai tabasian na pitui taban namai japar panapuli japar sumpana ima tabana jadi ido molo jabar mangihut jadi polo jabar nanya dupan
tang songon rumang ni gor-gor ya keperjeparan sia jepar mangiudi bolo jepar mangiu nakin sian na pitwi tabado penakin jadi nulakum seksa di timer dok bolo marjepar mangiut ma osang namar ngini ima udu persiamu namar sangkulan udu perhapirang adiang panapuli sopa sui dohot upasuhut nang songoni bagian dalam ido tabana jadi bolo diguari marjabar nania dupan sian namar miak-miak manang sian sigaga duhut tarsongot di ulaun sarimatua alai do sarmatua bahkan di nungengon di ulau sarmatua pe bolo soalnya ngapala si be si patupaun ni si zaman tangan bona sultan na sarimatua song galang na dan pola haru bui di patupa sian sigaga duhut kalau do di patupa sian namar miak-miak jadi tergantung di hasu untuk di Holland nang pesor matua menang na sari matua tidak ma di guari tingkatan di ulani gabe acara pertanyaan sar matua alai pertanyaan sari matua alai pertanyaan alana boleh hidup na manggalang ikon nasian sigaga dulu hidup asa ada nago di guari tersongan di ulo sari matua saur matua bolu sari matua termasuk tuh ini ada tiap-tiap dope karena adat masa di Tabatak obat dok ada naguk imau lok korja ada tiap-tian ada nataradat ada nadiadat tersong lima jadi boleh dikuari marjaparnya dupan song dulu sari saur madua tentu adong ma tabana muse patupon nama japar sasam di guari ima songot tu japar ri tukang mang pekali jadi ido polo japar nani adopan jadi polo rumang ni japar mangiut nani adopan polo japar mangiut somalla tulu sopo sobana polo japar mangiut nani adopan sia sigaga du manang namar mia di patupa bona hasu tergantung main jadi terkhusus ma bolo di ulon ujuk bolo nang penambar pia mangasian sigaga du di patupa tang tulu besopana tang tulu rusuk beto gabe patupona nama 5 patupona alana bolo rabu pinu manang rabu pinudun sitompol lo bumi sinamut ala ido ga perjaparan lo sido mulak musek jadi kun dua madipara anak sobana tulu di perburu jadi ido asa gabe adong do aturan manang ruhu ni aka perjaparan langsung ni tingkatan ni belgani rumang ni adat di sihabatakon si bulu di do ulan horja ima ulan nang marataran na bidang termasuk mai ulan ujuk patako saring saur madua dohot aka ulus galang mangulu manang marhau tata imana di barana aka songon aka sulung hari apa sulung hapjungan pesta sibin on aka ulau nang marataran na bidang do asdana ulau ni nunga ulau horja jadi dang ulau disebube jadi bolo di kuari ada tian na adung depe nagabe sama sitianon na tujulan darat tersong dulu sari matua dang ada nagoki alai ada tiat tuh itu langsung dia ka namar jungulu sari matua tutoru aka ada tiat depe kuari jadi bolo songon aka ada nataradat maka songon ulo susirere gabe taradat matong pamuruon ala di bagas ni hula-hula tubuh manang sorang pahopuna alana bolo tubuh manang sorang pahopu ikon di bagas ta di pihak
paranak dan gabe di begas ni gula-gula si tokkan idosa gabe di guari adat na teradat. Jadi bolo adat na diadaton ima tersongon ulaun madua sepak kakungion manang na sidi di guari. Jadi belum na julu di dok ulaun mangalotik ipon. Jadi adati gabe diadaton idosa di guari adat na diadaton. Jadi tersongoni mana bui pinatolhas tarinutu rumang dia kapar japaran na masa di laun ni habatakon songonima partikianon lebih kurang asa marsi jarak-jarak kita manginang taringot dia kehatorangan ini lebih kurang manang na kurang malop yang mga padarhon akapatol hason songon pangatos yoku marsia juan mahita amang inang songonima pangiduan oras madihita saruna. Shalom.